Den otro informe, Steven Cicilia, miembro di direktiva di FFB, a splika ku anteriormente Boneiru tabata partisipá den Nations League, Liga 3 i 2. Pero e kompetensia ei no ta ofresé espasio mas pa e nivel di e timnan aki. P'esei, CONCACAF a introdusí un sistema nobo yamá CONCACAF Series, ku ta sirbi komo un plataforma pa paisnan manera Boneiru sigui aktivo na nivel internashonal. Den e formato nobo aki, timnan por hunga weganan amistoso organisá ku ta yuda nan mantené ritmo di kompetensia, desaroyá talento i sigui mehorá nan prestashon. Nation League ta e kompetishon ku sa drai kuné semper. Anto ta yega un momento ku Nation no tin no tin wega Nation League por algu teamnan tin ki mas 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 den B ku C klase. Anto e ora ei CONCACAF a bin ku idea pa pone dos temporada di wega pa e teamnan ku ke keda den aktivo, keda aktivo, keda ke train. Nos a kuminsá ku un team grandi, e gruponan ku ta tin ku ta lidia na FIFA a bai esun di FIFA, entonces a keda akinan esunnan ku no ta FIFA ainda. Asina CONCACAF a bin ku friendly games, CONCACAF Serie friendly games. Ta un wega di fogeo manera sa papiamentu pa tur teamnan ku ta kompetí ku otro den mesun rango. Dus esei ta e asina nos a bai aña pasá nos a bai Antigua, awor ku nan a bin Boneiru, na Boneiru nos a tene esaki. Tin na Santo Domingo, segun mi ta era, tin na un kaminda mas, kuater kaminda tin tin mesun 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 kos aki. Dus esei ta e e e e komienso di e e weganan ku ta bai tuma lugá awor, dia 26 ku dia 29. Awor ki ta ku tur hende ku nos sa den na Kòrsou, tin di Kòrsou tambe ta yuda nos traha, hendenan di Boneiru kaya training ku CONCACAF, e hendenan ei nos ta bai hinka den funshon. Dus bo ta haya e match commissioner ta bai na kaya train ta bai hasi e weganan, bo ta match coordinator ta bai hasi e weganan, bo ta security officer ta bai maneha e security. Dus pa CONCACAF wak tambe hey nos ta usa nos hendenan ku ta pa organisá evento, nos ta usa nos hendenan pa yuda nos òf hasi evento kompleto. Dus esei ta hopi importante pa Boneiru sa. Mas aleu, Steven Cicilia tambe a indiká ku e sistema nobo ta interesante pa Boneiru, pasobra e ta permití nan sigui organisá weganan manera durante Nations League. El a agregá ku aunke e vèlt na Boneiru ta akreditá pa uso internashonal, e no ta semper e promé opshon pa weganan ofisial. Pero sí ta keda un alternativa balioso, manera ora Montserrat a hunga na Boneiru. E kos mas interesante esaki ta ku nos ta organisá e wega akinan aki òf e matchnan manera mester wòrdu hasi ora tin Nation League. Osea esaki ta promé fase, friendly games, wega di fogeo, 21 di sèptèmber pa 9 di òktober ta kuminsá e promé fase di Nation League ku ta mas serio, esei ta pa punto pa kualifikashon ku tur sorti kos. Enton ta sigui tambe 7 di novèmber pa 17 di desèmber mi ta kere. Den eseinan ta e dat e dianan pendiente. Awor ku nos ta warda nan bin ku kon yama esei? Lot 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 kema lot loto pa saka saka afó ken ta bai ken bai bai kontra ken. E weganan ta wòrdu hungá na e number un ku dos ku tres. Nos no ta kai den aanmerking pa esei ainda. Loke ta pasa hoy bia nan ta tene un lugá reserva si algo pasa nan ta mi lugá tòg. A bia pasa Monserrat no por a tuma wega nos ta na mi Boneiru. No ku Boneiru ta ta entitled pa haya wega pero asina ei. Entonces nos ta nos vèlt ta akreditá nos tin tur kos kla kaba nan ta bin. Pues pa e aña aki lo no bai tin niun wega internashonal mas na Boneiru despues di e weganan aki? Mi por bisa no pero formalmente no. No sa nada kiko pasa. Esei ta e kos. Un straño ta ku CONCACAF ta pidi nos kaba enfaticamente pa akreditá e vèlt despues di weganan aki. Dus nan ta ke pa nos keda prepará si. Dus esei ta un señal tobia ora kos kuminsá sigui pa nan tin manera un backup plan. Den weganan ku ta bai tin internashonal. E weekend aki na Boneiru ta bai tin arbitro lokal tambe ku lo bai funshoná den weganan? No, no. Arbitro, dos kos ta pasa hopi esensial, ta arbitro di Concacaf. Nos a regla pa e beeldnan bai Concacaf, pa arbitronan di Concacaf wak beeld, nan kere, nan a pidi tres kuater biaha kaba. Wèl, nos a hasi tèst ayera, tèst ta bon, di beeldnan, beeld ta bai internashonal tòg, dus ta sali un link kon pa wak eseinan, bo ta tin ku paga pa e link, mi sa esaki nan ta kon nan hopi hopi cosa, hopi di derecho ku eseinan, dus bo tin ku paga p'e. Pero pronto nos lo por mira un arbitro di Boneiru pa funshoná den weganan internashonal? Semper mi a bisa ku por. Semper mi a bisa ku por. Mi ta kòrda mi por konta un esa anekdota tambe, un hungadó ku yama Gato, el a yega un biaha ku un wega un wega internashonal mira un arbitro ku e di ta mas grandi ke mi tambe por, mi di si bo tambe por, basta bo kis pa ser arbitro. Dus esei no ta nada, no ta no ta no ta no ta imposibel. Nos ta por a tin ku e masha dia kaba. Hopi hende no ta kere, pero naturalmente no ta kere wak edat ku eseinan, pero mas yòn bo kuminsá mas mihó. Pa konkluí, Steven a indiká ku selekshon di hungadónan pa selekshon nashonal ta hasi struktural i profeshonal, evaluando talento lokal i internashonal, kondishon físiko, rendimentu i kompromiso, ku e meta di forma un grupo kompetitivo pa representá Boneiru na nivel internashonal. Semper nos ta trata hopi gericht riba lokal, ya, Kon ta nos buska nos muchanan bai pero ora bo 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 schema di wega bira mas profesional mas regular den kuminsamentu ta yonga bala un bia pa aña awo kina ta mas regular bo tin ku pensa tambe kon pa haci mi team crece mas miho ya y naturalmente e entrecambio entre semper mi ta bisa nos tin un beleid di cuarenta sesenta por ciento of Sa kon 60% Hulanda, 40% Boneiru òf 60% Boneiru, 40% Hulanda. Right? E momentunan aki, e momentunan di fugeonan aki ta hopi bon pa bo wak kiko bo tin i bo por yama bin hunga pa bo. Esei p'esei awor nos tin dieskuater hungadó di Hulanda un nuebe hungadó di Boneiru. Bon ne? Pero tin ora ta nèt andersom tambe tin ta diesdos, diestres hungadó di Boneiru e sobrá di Hulanda. Esei ta un di kosnan, pero nos ta lubida algu hopi importante, no ta zomaar un hungadó di Hulanda por bin hunga na Boneiru. Bo mester tin vinkulo ku Boneiru. Abo tambe di Kòrsou, si bo ke hunga na Boneiru bo hey nan ta wak hey na Kòrsou lo a nase hey ah pero su welo ta di Boneiru, dus e por hunga pa Boneiru. Tin hende ka biba na Boneiru komo mucha i kis pa hunga pa Boneiru, esaki tambe por. Nos tin par di regla ku bo tin tene kuenta kuné. Dus ta esei mes bo ta haña ta mustra ku ta masha fásil nos ta bai buska hende di Hulanda, no ta asina fásil. E no ta no ta e no ta e no ta ein twee drie ta asina. Loke nos tin ku siña ta si nos siña bira un team kompleto anke nos ta tin di Hulanda anke tin di Boneiru. E tin bira un team den korto tempu, a bira un bon team den un tijdsbaan di hopi kortiku. Si bo wak Jamaica nan aki nan ta tin tempu largu ku otro, nan ta nan team ta krese mas lihe ku otro. Eigenlijk e e filosofia atras aki ta ku esunnan ku eksperensia ta yuda esunnan ku menos eksperensia bira mas miho. Si bo mesun kos na Bonaire ki si bo tin un hende ku ta hunga un hende ku ta hunga sinku en sinku internashonal e naturalmente ke ta presta bon e por hunga ku e gayonan bo ta bo sa kon draag over e kennis nan bisa asina esei ta un un kos ku ta nos bisa e ta simultaneamente ta pasa. Pero naturalmente e naturalmente ki yama naturalmente bo e head coach tin su training e tin su idea tin su cos ey ta e cosnan hopi importante tambe. Pa conclui, Steven Cecilia splica cu Boneiru tin un veld cu acreditacion di FIFA, loke ta habri porta pa weganan internacional. Sin embargo, el a mustra cu e limitacion di e capacidad di hotel ta un reto importante. ya ku e isla ainda no por akapará kantidat grandi di delegashonnan. Dikon nos ta kai tur bia den e. E chèns pa tin pa pa wega internashonal hunga wòrdu hungá serka nos. Nos tin un vèlt akreditá FIFA 2. Anto e vèlt aki ta FIFA 2, aunke nos tribuna ta mustra esei, pero e vèlt di hunga bal ei ta FIFA 2. FIFA 2 ke men di kalke tim internashonal profeshonal por hunga riba e bala, riba e wega, riba e vèlt, hunga bala riba e vèlt. Esei ta un kos ku semper keda den atenshon di Concacaf, anto ora ei si nan mester algu purá purá nan ta bin. Loke a faya nos un biaha kaba ku ta bai Kòrsou ta ta pa uchi sinku, nan ta keda hasi un torneo di uchi sinku di ongeveer 14 tim, si mi ta hera 14 tim na Boneiru. Pero hotelnan, nos sistema di hotel no no por akapará de tantu hende asina, ta bira ferfelu, si ta mucha bo tin mester mas overzicht, dus nan a bai un Kòrsou kaminda hotel ta mas mas den overzicht esei e kambernan gang bo sa kon. Aki na Boneiru nos tin bungalow ki bungalow bungalow bo hinka mucha den bungalow bo sa ta guera tin. Pues e parti di hotel tabata e problema no e tereno. No e tereno, e parti di hotel tabata e problema. No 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 mi no ta como den hotelnan tambe nan ke nan lugar nan ta acostumá di haya hopi mucha asina entonces nos tin cu poco poco tin bai den direccion y pensa con pa haci esaki mas miho. N ta n ta n ta nada straño so con cu pa manda pidi lista nos traha un lista di hotel manda pa nan di kisa seis seis of no cinco cinco pa cuatro hotel kisa cu nan por dos mas ta duda dus ta mester un total di seis seis hotel. Esun otro nan bisa no nos ta nos ta nos ta nos nos por tuma tanto hende asina den style. Esei ta un di e kosnan, pero mi ta kere den futuro nan ta yega aki banda un biaha si. Nan ta konosiendo Boneiru poko poko.